Nevzat amcacığım hoş geldin. Hoş bulduk. Şimdi siz yaklaşık olarak 3 yıldan beri benim horlama protezini kullanıyordunuz. Evet. Bundan işte 1-2 ay önce herhalde protezinizi kaybettiniz. Evet. Ve tekrardan hastalık sizi bayağı olumsuz olarak etkilediği için tekrardan geldiniz. Biz size şimdi yeni bir tane horlama protezi yapacağız. Evet. Bu hastalıkla alakalı bazı sorular soracağım. Siz eskiden, ben size horlama protezi yapmadan önce Evet. bu horlama ve uyku apnesi hastalığı size neler yaşatıyordu? Ne gibi çözümler aradınız? Sonra bize gelmenizdeki neden neydi? Bunları bir anlatır mısınız? Daha önce işte uyku apnesi teşhisi konulduktan sonra... Peki ne yaptılar? Ne hissediyordun apne testine gittin? Yani mesela yorgunluk mu yapıyordu, horlama mı yapıyordu? İşte horlama, yorgunluk, işte kaliteli bir uyku yoktu. Hı hı. Sonra gittim, işte orta derecede uyku apnesi teşhisi koydular. Evet. Kullanmaya başladım. Yaklaşık 3 yıl kadar kullandıktan sonra... Ne oldu peki? O maskede ne gibi sıkıntılar yaşadınız siz? Maske baskı yapıyordu. Gece çıkarmak zorunda kalıyordum. Rahatsız ediyordu. Bazen böyle sıkıntı yaratıyordu. Yani uykudan uyandırıyordu. Evet. Sonra işte sizi gördüm. Sizi tavsiye üzerine yaptım. Geldim size. O uyku aparatını yaptınız. Yaklaşık 2,5 yıl kullandım. Sonra Evet. onu kaybettim. Peki o protezle uyuduğunuz zaman neler hissediyordunuz? Kendinizi nasıl oluyordu? Daha rahattı. Biraz daha uyku kalitesi artmıştı. Daha düzenli olmuştu. Alışmıştım. Evet. Yani kullanıyordum. Kaybettikten sonra uyku aparatını kullanmadan da acaba devam edebilir miyim? Bir iyileşme oldu mu diye filan. Bir 2-3 ay size gelmedim. Hı hı. Ama aradım yani o aparatı aradım. Sonra işte tekrar geldim. Evet. Yenisini yaptırıyorum. Sağ olun. Teşekkür ederiz yorumlarınız için. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ben de size teşekkür ederim. Sağ olun. Ellerinize sağlık. Sağ olun. Arkadaşlarım da sizin de sağ olun. Sağ Teşekkür olun. ederim. Teşekkür, sağ olun.